Ole amasa in ngai Thlahtu du takte in zawa in Iswa Krista mingin chibai kabuk ve ka cheu hei kum khat thazen zon mai Zawlneite Ziakkan lo post thin chu kazirna awangin kan ron chhun zom tha theilo ani a pathian zara kan damanga pathian in remati chuan lo chhun zom le zel thei kan in be se ya tuna kan chhiar lai mek Thlahtu Bulte Leh Zawlneite bi khi bung ni chau chhiar ma bakin a om to a hemi zu a hian a chhun zom na Zawlneite le lalte ron chhiar zom ngal po kan tum bokani tuna kan ron post na channel nei tu ka pa nen hian kan rong bol ve theina hlutaka kan ngai awangin kan phur ve ema ngai Thlahtu te rong bol na lama kan tran ruala kan thu chhiar ten mitam takte nen a thlen le zwal theina turin min lo share sak emo like le subscribe te min lo ti sak theu turin kan in som bok ani e Iswa Krista local le na hi anai to tak zitani ti sha in thanem nga in rong bol na lama ke ipen war sau sawang o tuna chuan bung somsari pani na Thlahtu Bulte Leh Zawlneite ilo chhiar chhun zomang Absaloma hilna Zawlneite thana te khin thu angai thlak laya Davidan ngai twa lem lova aletli in arul turani ang ti a ama chungchang alo soi chwa chu achunga atladon ani afapati pali chu anthi anga anpa swalwanga thi anni vekang amnona afatir chuan thil swal za pui om takmai ati lai khan Davidan shimlo le hawlovin chua dan chuan uire chu ti hlum tur ati a swalna pa ngai lo tak amnonan ati bok awangin thwa ni in thiamlo channa anei ani Davida ma ni swalna awanga in thiamlo na nei chuan dan bo chitu chu shimlovin achwa ani kumni pumhlum Absaloma chuan afarnu diklo lutuka ti chhia chwa engola phubalak atumna chu azeb renga atopa apuak chhuak ta a lal fapate chu an e holain afarnu dibol lo tu amno na zurui lai chu a unau pa thupekin an tilum ta a shemna let ni na chu Davida twartir anita a anena thurap thlak ta kalau thlenga Absaloman lal fapate zong zong chu athat ta vek maya pakhat ma azwa law chuti chuan lal chu athawa asil fen te apot thlera leya amuta a achia lo zong zong te chu an sil fen te pot thlerin akianga andinga lal fapate lauhlopa Jerusalema lo kirte chuan anpa chu thudik an shela amnona chau tha ani thu chu ti chuan an o chwa mevin an trapa lalpo chu achia lo tenen chuan an trap ta vak maya Absaloma ero chu atlan bova gesur lal talmaya apu anupa hniena akala Davida fapadang ti ang bogin amnona chu ma ni du ang anga tal theya thlamani athin lungin angai twa chu ti zela du'a pathianin enge aphut ti angai twa lo athil swal ti te chu lian hle ma se pathianin azwa ri a kumni chung simna hun pe kani a ma se aswal zui zela ama thiam lo na nge ya ti lumani a rorel nirap thlap chu angap ta a Davida chuan amnona thil ti swal shemna tura ati tur chu angai tha a lalle parin omlo na le fapasim du lo na awang chuan lalpan an chan tur chu an chunga athlen tira Absaloma chu akhwa khir lawani nu le pa in emoro rel tu tenemo thil ti swal shem tur an ngai tha chuan pathianin atimaya ni akhwa khir ni chu lakson ani chuan swal chu swal bukina thungrul zut zut mai ani amnona Davidan adwa swal na ra thalo chu atop ta mai lo Absaloma le apa intui tharni chu in tanta a gesura atlan chhiat nu chuan afapa swal na chu Davidan ashemnan alokir le aphal lawa hei hian swal phel thei lo lalpa nge po khoi ve tur chu ti nep ani in apun lunta a Absaloma michak le tumru le invong thalo mi chu lalram chungchanga inrolin thil tum hlau om deuh mai chu anei tawata kumni aral nu chuan zoaba chuan pa le fapa inkara inrem lo na chu siam that atuma zoaba shil angin mechia chu Davida ne na chuan akala pasal sunani a afapa te pani chau chu ama chom tu le thamwan tu anni ti asoya anin swalna afapa pakhat chuan apakhat zok chu athata
an chung kwa le lai chin te zong zong chuan aladam zok chunga chuan thisen phuba chu la kan do a chu tiang chuan ka mei ling la om na chu an ti mitanga ka pasal chu ming nei lo le lei chunga thla reng reng nei lovin a om mai don ani ati a hengin na hian lal chu a khoi khap maya mei chene na chuan a fapa chu lal ven himna adongang ti a shela tlangwal sa himna tur pe ngei tura lal a intiam non tir mol mol nu chuan lal za ngai na angena a fapa a no chwa chu a shwai hol le lo awangin thil ti swal tonga apu a achan chu kan thi tur ani tuileya le buak ru le thei to lo angkan ni si a pathianin mishing a thliar sang lo ma se a hne na tanga a no chwa te amalama kir le thei to lo turin raman na asiam ngai lo ati a pathianin miswal te ta na amangai na nem le lungkwai taka ti lan na zuaba sipai hoi hom lo tak atanga hetiang alo chwa khi Israel mi te tlan na thudik ro pui ne na an in chul nel na tilang fia tu chiang tak ani ama ngei po in pathian za ngai na amamu ani ti asya in hengin na hilal chuan anhol theilo zu aba ne na chuan thu pek chwa in kalla tlangwal absalom chu ron shwai kirle ro ati a absalom chu jerusalema kirle phalsak ani a ma se pa mutura lal ina kal chu phalsak ani lo davida chuan afati adwa chuan na ra thalau chu ahmutrana afapa mel thale duom tak amangai em absalom le mi puite chuan dan bo chat na swal ten omzia chu anzir atan ti lan adua absalom chu ama ina kumni achenga lal in atlo chu phal ani lo afarnu chu akianga oma siam that thei to lova ti chat ani na chu sha drengina oma mi pui van tlang clear dan chuan lal fapa chu dan bo chiani lovin pasal thani ina langzoka hei hi rem chang a siamin mi puiteril ru hip sakturin a inbuat saya apian mangmoi na chuan ama thlir tu te du sakna adon tirani Israel zong zinga absalom ang renga mel thata fak kaitu ma an omlova akilera tangina chip thlengin soisel na reng omlova lalpatan chuan absalom nung chang tumru viak tha le lainat na nei mi lung oilo na neya in ngai to tura kumni ngot da chu afin thak law ani davidan jerusalema alo kir chu remati a ma se anhe na alak lu si lo awangin mi puite khongai chu allo ani pathian dan abo chiat na arilru acham reng awangin davida chu arilru azeng ni inalanga achak lavin thu apot cha theilawa aswal ma a huaisen le thuti tu thuai thin ani nen mi puite chunga a hu hang po achaw ta a hei hian afapa mi pa ngai lo tak rahman chu ati hlo tlinga zuaba awangin absalom chu apa in apom le ta a ma se pon la nga chuan inrem na chu a omna a athil ti tum chu achun zom zela tuna chuan la ram zong deu tho chu achang to a ama a mi som nga le to lai lir le sakorte atlantira lal chu ha chul le fianriala omalo chak tan lai chuan absalom chuan tai matakin mi puidu sakna achau chhuaka davida ngwaina le tha thaulo na awangin anwaya mi te po infel da karo rel chu an thada a absalom chuan ama ham thatna atam thilfil tok lo lai chu fing takina dapa ni din main hemi pa hoi her za om tak mai hi khopui kul kong ka bula chuan mu thein om thina thupoi soi tur nei te chu alo dong song thina absalom chuan anlung oilo na chu alo ngai thak saka sarkar chaklo na chu poyati zia alo soilanga anhar satna chuan akhongai zia te alo shil thina Israel mi te chu anchan chin angai thlak nu chuan heti hian soi thina i thu chu atha ina dika nima silangai to tu tur lalin tu ma arwat lo ke hi hemi ram ro rel tu a misiam sila kawati mvo chuti chuan fel takin ka rel sak thin tur ti alo ti bok thin hetiang po hian ati a tu po ama chi bai buk tura han nei apiang te chu alo bana achela alo fop thina
lal fapa in fing taka asoi thoi na chuan a chelamin a chok nunga sarkar chunga lung oilo na chu chak takina derta a mitinin Absaloma an faka lalram chu changtura ngai ani a chu mun sang chu lo tlak ani boka lal thuthleng chu lo thuai se ti andu a chu ti chuan Absaloma chuan Israel mi te thinlung chu a hip saka a fapa adu sakna awanga middel lal chuan engma hlau thon tur anei hau lova lal fapa in ram alak po chu Davida chuan ama ro rel na choisa na le inrem na lom na entir na tura angai maya mi puite thinlung chu ama zui turin alo in pe to a helna chu puang turin Absaloma chuan nam tin ne na mi thlanbik ti chu aru kina thondara tuna chuan sa khwana korfal chuan ram phat sana tum na chu akhu a reitak ani to a atlan bolaya hebrona thutiam ani chu alen tur ani Absaloma chuan lal ne na hebron khua a lalpa ne na kathutiam len turin min kalti ro khai ichialo hian surya rama gesura ka omlai khan lalpan Jerusalem a min shwai le phot chuan lalpa rong ka bolang ti in thu ka lo tiam to ani ati a apa ama ngai na hlia tu chu afapa sa khumi na chuan a thlamwana malsom na ina tha a phiarung na chu tu na chuan a pui tingta Absaloman vervek takle alal na chantuma abe na chuan apa mit atidel chang ni lavin mi puite mit lunga asyam boka ti chuan pathian mi ruat lal berlaka helturin ni puite chu amin theita ani Absaloma chu Hebrona akala anina chuan sombik mi zani Jerusalem atangin ankal ve a ril ru thatak pu in ankala engma an shevelo Absaloma zui tu ti chuan fapa an hmanga in chuan pa chunga helna ashwai ni ti an shereng reng lo Hebrona thlen vele Absaloma chuan Ahitophela Davida ro rel pui chu akaw ngala mi fingani a angai dan chu himle fing berangai ani Ahitophela phiaru tu te a hanzom chuan Absaloma chu hlo tling ngei turin alanga ramtin atang mi hu hang nei te chu a hip si a helna totorot a hanrik chuan lalfapa in Thlahtu a thon te chuan Absaloma chu lalani ti in an puanga mitam tak anena an local khoma chumilai chuan Jerusalem a lal hena chuan ral khel thu alo thlenga Davida chu alal thu thleng bul maya helna alo chuak ta chu muturin ti harin a om ta thut maya ama fapa amangai le arin lallukhum chu saktum tu chuan anun na ngei alak po arin hlel omlo ashi omna na sata ka wangin alunga ina rei tak achunga la cham reng chu athing kha a athat lai hona aril ru chu pu in Rigrum thil chu beiturin a inbuat saya Absaloma chuan mel somni chewahla Hebrona chuan asipai te chu akaw khoma helho chuan Jerusalem kul anlo thleng maidon ani alalina tang chuan Davidan akhopuya thira asan zia moi ta khovel zong zong limna chu laro pui ta khopui chu intha na mun tur le ti chiaw ani mai tur ngai to na chuan ati khura akhwa le tuiterin om takala om fo te chu somin khopui chu an lwa reng don nge Jerusalem chu thisena luang turina pe mai emni ang thu apot chata indona tri bai om chu khopuya athleng tur ani lo Jerusalem chu achwa sananga ami te rin om na chu fia ani anga ama chantura an kal khom theina hun pek anni ang heng boina huna hian pathian le akhwa le tuite chunga thune na wanin apek chu amang turani harsat na alo cho in pathian chunga a in ngatang mual phole lunga in Davida chuan Jerusalem kul kongka chu akana alal thut thleng alal in le pathian bo matanga hno bo ani a afapa du lain helna asiam chuak te si a mi puilungai tak kongzo inzui dwa chu mi thivui ang mai anni Davida vengtu kerit mi te pelet mi te le git mi zaruk gat atanga local itaya shwai te chuan lal chu anzuya nima sila Davida ma ni masiana nei lo chuan mi khwal mai anlani a achian na chu trom pui ve turina du lova antan in pe phalani ti asia a
lal chuan git mi itaya hne na chuan engti jange nang hi ilo kalve kirle la lal hne na omro nang chumi khwal ram dangami ini boxi a nang ma hmun lama kirle ro khai nimin lokalo kalini a voina hian kan hne na achu ka chawa min zui turin ka ti ve tur che ini emni kakal thei na kakal don ani a nang chu kirle la I u naw te zong zong hi shwai ki ro khongai na le thu tak I hne na omro se ati a itaya chuan a changa lalpa nun na le lal kapu nun na chalin ka soye lal kapu hi I om na to phota chuan thi le thi ani anga dam le dam ani anga I chia lo hi om ve ze lang ati a heng mi ti hiram hwai bia atanga zehawa bia a in le dan ni a an lal le an pathian chunga an rin om na an ron lan ti rani Davida chuan boral thei mai din huna adin laya an in pek ni chulom takina poma thaler lampanin an vain kinron lui chu an kaya an kal lai chu an ding le ta a bom thiang lim zon tu ten an ron zuyani ngai te zadoka te chu pathian thluthung bom zonin levi hau zong zong te nen a hne na an kalve a Davida zui tu te chuan chu thil hlim om lo thleng tur ang nein an thira an ni ngai dan chuan chu chin chia na thiang hlim om puina chu chan chhuat na le hne na to ber an chan na tura tiam kam na ani mi pui te chu huai zen ta kalal hne na kalkhom turin ati thau tharanga Jerusalem a omlo san na chuan Absalom a zui tu te hne na mang an na athlenang bom a mu chuan Davida chuan reilo te chung chu hlim na le be se na aneya ma se ngai to na dang alokal thwaya pathianin rorel tu atana ruatani a mo phurna zo om takaneya mimal tuina lam ni lavin pathian ro puina tur le mi puite thatna tur chuan Israel de lal ril ru lo khattu ani tur ani Jerup vantir kau te inkara cheng pathian chuan Jerusalem chu heti hian soya hei hi kum khwa ta na ka chol mun tur ani pathian thu lo chuan pui thiamin emo lalin emo a om puina chin chha na chu da son theina ani lo Davida chuan anun le angai to na chu pathian da nen a inrem turani ti asia a chuti ani lo chuan bom chuan hlotlin na ain chiat na athlen don ani ti asia a aswal na nasatak chu ama a om renga he phya rung na po hi pathian rorel na dik ani ti asia a in chwa san lo tur ngun nam chu apai ta phoisa rengin a oma boina chuan enge athlen do na shelo dan thu jak thiang hlim an vanlal berdu dan ataka lan tir tu aram dan pui in thun na le a hmui ngil na in nga na chu Israel ko puya tanga lak son chu ati tur ani thuai lo ani lal chuan zadoka chu thu a pe a pathian bom chu kho pui chunga zon ho le ro u lalpa mitlunga ka om chuan mi shwai ho le anga pathian bom le a om na chu min mu tir le anga ama ero chu nang ma a lom na reng ka nei lo ati chuan ngai te heti mai hi kani a tha ati angin kachunga hian ti mai ro se ati a Davida chuan heti hian ati boka mu theitu inilom ni ifapa te pani ifapa ahimaza le abiathar fapa zona thananen thamwang takin khopuya hole ro u ngai te ke chu chanchin min ron sha tir ma lo chu thalera luika ya te hian kalo umange khopuya chuan pui thiam te chuan helho te che dan le antum dan sha in atan rong an bol tha theizok anga arukin an fapa te ahima aza le junathana chuan chanchin an shil zel theyang pui thiam te Jerusalema an kir nu chuan tlanchi hau chunga thimna cha jok alo thling le ta an lalral tlan an ma ni no chu a om pathian bomin akal san te an hmalam chu thil rap thlak le vandwai na thim hnuai a oma chuti chuan Davida chu alif tlang chhauna a chuan alon chowa chhopa chona trap zela alu akhoma kelongin akala ahne na mi omzong zong te chuan lu an khum thewa trap chung zelin an chawa mi tu in emo Davida chu ahitofila chu abaloma lama tangin Chhiartu te zinga atelve ti in an shila Davida chuan aswal awangin achunga chiatna alo thlengani ti ashenon le ta a
ram shwai tu finger vek le thil ti thei ber a hi to fila achunga arin omlo na chan chu betse bi chunga thil diklo ati khan an chung kwa kha a khoi tela atunu ani si a davida chuan olal pa a hi to fila rem ro chu atna chantir turin ka nge na che ati a tlang chip a thlen chuan lal chu tong trai na ko na aril ru phur ri chu pathian ne na hlanin in ngai tlomin pathian khongai na adila atong trai na chu chan ngal mai ni in alanga akmi husaya ro rel tu fingle thil ti thei tak davida thian rin omni a in chal chu kor po thler hi ha a alu a leikai luamin lal ral tlan le lal thu thleng chu saka chanwo chu chan pui turin alo kala davida chuan pathian hriat na in chumi chumirin omle ril rudik pu khopuya ro relna a chuan lal thatna tur zonga tangkai thei tur ani ti asya a davida ngin na in husaya chu absalom rong bol tur le a hi to fila thuron ten om chu pai thaturin jerusalem a akir le ta a thim tham eng manglawa chuan lal le anung zui tu te chu olivet chwalam oi bang chu zo tha in lungpui mun le ram cheng chia korthuk le lungmun kong oya Jordan panin anchuka lal davidan bahurim athen chuan ngai te sola chung te zinga mi girafa pa aming semeya alo chuaka anchelo chung zelin alo chuaka davida chulungin adenga lal davida chial ho zong zong te po chumi pui zong zong le chipai hwai chen zong zong te chu ading lama le avei lama an oma simeyan anchelo chungin heti hian ati a kalbodai ro nang thisen chwa mangle biliala mishing pa aro rel ai irel tak sola chung te thisen chulal pan ichunga alo peto a ngai te thisen chwa mangmi ini awangin nangma a poi i khoi chop ani ati a davida chantrat lai chuan simayan khwale tui rin omlo ani na chu atong kamin emo thil ti inemo atilang lawa nima sila lalin harsat na ato hian anung chang dik tak chu alo lang ta a alal thu thlenga davida chu aza a atlom lain anchia alo a bolho le mani masialin anung chang ang chu mi ten an pu ve emoti in pathianin athat na tura ashima chunga chuan a huat na chu alo shitha a mi in harsat na anto laya lo chung tlak le lo dewa lo ti shiom hi seta na ti dan ani simeyan davida apu na chu dot mhlum to chan nei lo le soi chiat na mai ani sola le achung te chunga davidan swalna renga nei lo sola akuta a oma atha thei reng lai po in akor fal fem a lep chau ani a chupo lalpa syak thi za lo na lan tira in nga yin a in thir ani davidan mishing nun angai thludzia chu ramsa in an se tur an pel ang maya pela a omlai khan alang chiang hle ani ni khachu adulampu ka abi ruk lain no pangalani layan nun zalen tak ane lai ti angai to chhuaka miwak vaya chuan o bethlehema tui chun chwa tui kulkong khar kyanga mi kha in tura mi pe han omte sila o ati a chung lai chuan bethlehem chu philistia mi te kuta oma nima sila davida mi hwai sen pathum ten ralveng tu chu paltangin bethlehema tui chu an pu an choi saka davida chuan a in theilo hei ka ti lo turzia mai chu thi huama kal thati sen chu ka indo nemni ati a pathian ne na tui thil hlana tan sa takina leibo a davida chu indo mi ani a ahun tamjok chu tharum tho na hmuna mang nima se heng shi omna kaltlang tu te jinga hian davida anga indo na chuan rilru ati sak thei dan le a khoi chian na apoi zia she tu antam lo hle ani davida tu pa abisaya sipai ho du huai sen ber chuan simeya wauna chu angai thei dalawa enga tinge he ui thison hian lalpa kapu chu an chia alo mai alu ka watan te mayang o ati a nima silalal chuan a khapa ngai te u ka fapa nge I chuan min tha tumani a he benjamin mi hian awatum na sale zwal don eng ma ti suula an chia chu lo mai ro se
lalpa ti tir ani si a lalpa chuan ka hri om zia hi aron mu anga lalpa chuan voina an chimilo hi a thalamin min ru le mai po ani theye ati a davida ril ru chu ana a mual pho thak po ati le a van doina lo thleng ta phut mai chu akhwa le tui rin om te chuan mak an ti a laltan chuan a mak lo hetiang hun ang te hi chu atok fo to ani pathianin aswalna ado the zia le phubalak na ati khotlai fo hi mak ati zok ti chuan lungai takin atlan chhia a kerwakin akala alal kor chu sai ip korina thaka azoi tu te ne na an trabri chuan tlang te chu akho ka akho pui du om chu angai tu a aswal khongai na mun te chu pathian thatna le do theina asherenga beiseina nei lo chuan a omlo lalpa chuan za ngai na ina dom rengani ti asya a thil ti swal tu tam takin davida tluk na hi chuan lam siam nan an kok chuak thena ma se davida anga simna le in ngai tlom na nei chu mitlem te chau an om mi engza din nge haut na le phubalak na a chuan ama anga do theina le that na chulan tir theyang aswal chu asim to a pathian chia lo rin om ni in kum tam tak a na chu alo thok to a alal ram that na turin athok rim thina alal ma in hetiang mui ngil na le chak na hiramin at tong ngai lo pathian in saknan bung raman tauji ala khom jewa ma se tu na hian adam chunga atho chwa zong zong chu len bovin a omle don ta emni thanem nga ya atho chwa zong zong te fing tak le tai mataka aram a opchin te chu afapa puisak nei lo le helmang pathian ro puina le Israel muingil na tur ngai poimo lo tu ko ta om don ta emni ang he boina huna hian davida tan chon pathian laka phun noi mai a olhe angle nima sila ashi omna chu aswal na in arun thlen ti asya a Zawlnei mi ka thu hian davida rilru alu a thima ka thut po in lalpa chu katan engani ang lalpa chunga thil ka ti swalta ka wangin alung ni lo em na chu ka phurang ka chung thu min soipuya katan ro rel na chu alen ma lo chuan lalpan davida akal san lo he thil ton tlanga hian muzit na nun rong ber hnuaya po in ngai tlom na mani masia lo na ngil nei na le in tuk lu na alan tir hi adai sha to te jing ama ti ro pui tu ber ani pon lam landa na atlom ber hun lai ang hian wanin athir danin Israel lal chuan aro pui na dik tak ala chang ngai lo davida chuan aswal na le pathian dan abo chiat na awanga zilhaw na chu tok lovin alal thu thenga thamwang le muingil takin om reng sila chuan Christian sa kho oilo tu te le ringlel tu ten davida chanchin hirem changa mangin bible sa khuwa heknan an mangdon ani nima sila davida apal tlang tir hi lalpan swalna angai theilo zia le chhuan lam siam a theilo zia ako mu na ani davida thonthu atangin swalna hi atopa pathianin engtin nge ati don ti minsha tira shemna shi omber kal tlanga aza ngai na le thatna kan chui theina tur ani davida chu thir asut tira mase atiboral lava ro tuina chu ti thiang lim tu ani a kangral tu ani lo lalpa chuan a soya kathuruat anbo chiata kathu pek te anwon that lo chuan anbo chian na te chu tiangin karon kan anga an kholo na chu wakin karon kanang davida chuan Jerusalem a chwa chanve le Absalom le sipaiten Jerusalem kul chu har salavin an la a husaya chu lal thar chi baibuk masaber tu ani a apa thian le aro rel pui tu in avapo awang chuan lalfapa chuan mak ati in alom hle a Absalom chuan hlotlin a in beisei pha sota athil ra man chu alakal tuang zela alalna ti chaknan le achi terin na a hui theinan husaya chu aro rel na a tel turin asoma tuna chon Absalom chu ralbei tur te chuan an hwal mupa ma se ralbei thiam chu an om meu lova harsat na po an latok ngai lo ahitofela chuan davida din mun chu beisei bawani lo ti asya a anlal chungarin om ral kap thiam te chuan an hwal vela sipaidal thil ti theile ralbei tam to ten sipai an shwai boka ahitofela chuan lalthar chu phur taka
an lom hnu loka avwak le tur chu an shia a helna chu lo zuai le ta sila Absalom chu apanin an inrem le thei anga chuta Ahitophela ro rel tu lu ber chu helna chuan thiam lo achang der do na achunga chuan shemna rip ber atla ang Absalom chuan anu chui let lo nan nampum pui mu a inrem siam na om le thei to lo dura titurin Ahitophela chuan arona swal takin chu ro rel thiam fing vervek le khosamoi lo tak chuan Absalom chu helna tipun lun turin chung ko hnai in ngai na swala alu tira Israel jong song mit muwa apa mei ti chu a ompuyanga khochak mi ti ti danin chu chuan apa lal thut pha chu alwa ta ti entir don ani ti chuan Absalom chu rutna ten chu akal puita a chuta chuan Zawlneite hmanga Davida hne na pathian thu chu alo thleng fam kima ngai te nangma chung ko zinga tang nge yin ichunga thil thalo ka chwa tiranga imit mu nge ya eni puite chu kalak sakang chia iveng te ka pe anga chhun ena eni puite chu anmut puyang nang chuan a ru kini ti a kei ero chuan Israel mi te zong mit mu a chhun ena kati ang heng swal na thil hi pathianin amor mu anilawa Davida swal na awangin athil ti theina chuan akhap lo ani Ahitophela chu afina wangin ngai san hloma se pathiana chunga ti en na achang lo lalpa ti hi fin na bulani hei hi Ahitophelan anei lawa chung ngai in ngai na chuan helna chu ati lo tling harvia wang miril rubol lo ti chuan swal na an phur ro a an rahman chu dal tu amlo emoti in nima silwana thu chu anuyanga lalpa chuan anni ho chu anui zat borang lalpa chuan asoya karem ruat pakhate ma andu lawa kazil na zong te chu an ngai ne pa chu wangin anma ni kongra chu an eyanga anma ni swang to na in atitlayang mi molte hnung tol na chuan anma ni athat anga mi ate hlotlin na in anma ni atibora lang ama himna zongin Ahitophela chuan Absalom chu Davida chunga kutlak thuai turina ti a mi singkhat le sangni kathang chua kanga zaina hian Davida umin ka thokange achau lai le achak lo lai tak kawanang ching anga kawati hlau ange ti chuan ahne na mi omzong zong chu an tlan bawanga ti chuan lal chau chu kawathat mayange mi puiti chu inhe na karon shwai kir vekang ati a lal ro rel tu ti chuan arem ro chu an pom puya chu ti zui ngalin lalpan ani chu hum lo sela chuan Davida chu an that nge yang nima sela hnol hnu Ahitophela aya fin na sang jok chuan thila thlen tira lalpa chuan Ahitophela rem ro thatak chu le thlaturin alawra manto rengani husaya joro rel na tel ani lawa som ani lo chuan tel atum lo boka chuti lo chu en thlatu arin ani thei mai dona ma se in khom na azo hnuwa Absaloma aparo rel pui ngai sang tak tu chuan Ahitophela rem ron na chu ashela husaya chuan anra man chin chu anzom chuan Davida chu ti boral ani don ti asya a heti hiana ti a tun tuma Ahitophela rem ro thi athalo ani ati a husaya chuan ipale ami ti chu isya a sipai huai tak mikol sen tak phula savom anawlak sak angmai anni a ipa chu indomi ani a mi puizinga arya kher lawang ngai te tu na po khoi lai khwar khuru ma emo khoi muna emo abiru reng ani ati a Absaloma sipai ten Davida an chuan lal chu an man lawang an twar le thlau zo kanga an zamanga Absaloma tan thil hlau oma thlengang ti in anyala Israel mi zong la chuan ipa chu sipai huai tak ani le anhe na mi omte chu mi huai sen tak ani an chevek si a ati a mani masial le mi peveu ro puina ti lanchak mi tak hibna na thatak rimrat na asiama keya rimrat vedan chu Israel mi de zong chu dan atangin bir siba thleng rokin tuifin riat triauza chetin inhena local sela anjinga nangma meu kalvela chuti chuan khoi hmuna po kanton funa apianga leya daita ang mayin kanbo ang amale ahne na mi omzong ti chu pakhat ma kanzwa lawang chu lawa po
khua a alu chuan Israel mi zong hrui zen kengin chumi khua a chuan kan vakalanga lungte takte po hau lo khopin luya kan hnuk thla vekang ti chuan Absalom le Israel mi zong te chuan ak mi Husaya rimrod chu Ahitofela rimrod ai chuan a thazok an ti ta a ama ero chu Absalom a thil ti swalna thalau tak lo tur she tu mi pakhat bum thei lo a Ahitofela chuan hel hau chu an tlom don ti a hria a lalfa pa chan chu eng po lo ni ta se abo chiat na rap thak tan chuak tu aro rel puya tan chuan be se abawani ti a hria a Ahitofela chuan Absalom chu helna chok chuak turina foi ani a swal na ten ber apa tlom na tur thil ti turin arona Davida that turin arona a hlotlin na tur arwa mana lalnen an inrem le theina tur ati chata tuna thudang rod ani a chu Absalom ngei po in athang zoka isik na thin urna le beidon na nen Ahitofela chu akholama a ho a achung te kho sakdan tur arwat sakdia ma a in ok lumta a athita ani mifing le pian pui du omna nei ten pathian chu an ro rel tu a an man lo chuan chu ara ani Setana chuan thu tiamin mi ti atlona nima sila atopa nunna tin rengin achan chu hei hi ani swalman chu thi na ani Husayan lalril runghet lo chuan athuron chu apom nge yang ti arin ngam lo awangin Davida chu muang lo wa Jordan kan turin ti a an fate tir tu tur pui thiam te hna Husaya chuan thu athona chutiang khathiang chuan Ahitofela chuan Absalom le Israel upa terem arwat saka ke hin chutiang khathiang chuan rem karwata chu wangin zanin chu thalera luikaya de riak to lovin kan nge ro chuti lo chuan lalle anhe na song ti chu antiboral vek da ange ti im tlangwal te chuan rin hlel le an toka ma se an hna lo tak chu anti hlo tlenga Davida atlan chiat ni khatna lungai le chaw takin thu a handonga chumi zan chuan Jordan chu akan tur ani afapa in anunna azong si a pa le lal rong taka poi khoi saka chuan he thil hlo rap thla ka hian engtin nge ril ru aputang sipai huai tak indomi lal athu chu dan ni thin kha afapa amangai le adu a atal tir thin chuan aphasan lai le khwa le tui choi moina lan thin tu ten an kalsan lai chuan Davidan aril ru angai to chu engtin nge a soi chwa le Fian hun thim bera Davida thin lung chu pathiana achenga azaya lalpa midau tu ti hi anwa pung ta em mi be tu ti hi tam tak anni ka chung chang thu an soya pathianin apui lawang anti a nima sila olalpa nang chu ka velin ka pho ini a ka ro puina le ka lu dom kang tu ini e ka o in lalpa chu ka awa atlang thiang lima tangin mi chang thina keizong ka mu chu ka lo mu hilta a ka han harli a lalpa chu milo chel reng thin ani midawa mi hwal vel tu mi sing khat po hi ka hlau lawang olalpa thola o ka pathian mi chandam ro midau tu te zong chu an biang ro a ivosi a mi swak swal te ha chu itibala chandam na hilal pa ta ani imal som na chu imi te chunga omro se Davida le apol te indo thiam le ro rel thiam upa le thalai te mechia le no pangte chuan zan thima luiluang lai thuk tak mai chu an kana khua alo war chuan pakhat ma luikan lo an lo Davida le asipai ti chuan mahanai man lo thlenga chu isbositha lalna hmun ani he hi khopui kul nget nei tlangin a hwal vel le indo laya chol hmun rem chang ani a arama hausa a ami te chu Davida chunga an thale a heta hian mitam takin an lo zoma chuta mi cheng nam hausa tak te chuan eitur tam tak le an mamo dang te an lo hlana Husaya thuron chu a hlotlinga Davidan apum pel na rem chang mu a ama ero chu lalfapa abiling abalanga chi thin chu khapbe hlei thei ani lova apa turina chuak ta a Absalom chuan ahne na Israel mi song tenen Jordan lui an kana Absaloman amasa Davida ferno abigaili fapa chu sipai hautu ada a asipai ti chu an tam hle maya ma se thunun that lo le
in po cha na nei lo chuan apa sipai ral be thiam ral chu an be don ani Davidan asipai ti chu mun thuma athena zuaba abisaya le gitmi itaya ten an hawa indo na muala ama nge in spai ti chu shwai atuma sipai hau tu te ro rel tu te le mi pui ti chuan an rem te lau top maya kal ve love ke ni hau hi chu tlan bo ta po ni ila poi an te lawanga achan ve lai po hi vathima ila poi an te lawanga nang chu ke ni hau sing tlukini hlusi a chu wangin khopui tangin min tran pui tura in pe renga ilo om chu athazok ani anti a lal chuan an hne na tha in ti anga piang chuan kati ang ati a khopui kul vela hel house pai rual in tlarpu chu an lang thei renga dan lowanga lo lan tu chu sipai rual te chuan an zui do a apa sipai te chu ui hum lek ani nima sila lalin ama dau tu te han thlir chuan aril ru chulal lukhum le lalram emo ama nunna indau na a in ngat emo chunga chuan ada lo pa thin lung chu afapa hel khongai na le mangai na in alwa khata khopui pona in tlarlaya Davidan asipaite afui lai chuan Israel ti pathian hne na petu chunga in ngat turina shela heta pohian Absaloma amangai na chu dan thei rual ani lo zuaba chuan Paul masaber chu ashwaya alal indo na tam tak lo hne to chu akalpil don lai chuan lal ber thu nung okhura asoi chu ngai thaturin chapo takin alu chu akona keima awangin tlangwal Absaloma chu dim takin vati ang cheu ati chu abisaya le itaya po keima awangin tlangwal Absaloma chu dim takin vati ang cheu ti in thu chu acha ani nima silalal lungkham ber Absaloma chu alal ramte akhwale tui rin omti ai hluzoka alantir na chuan sipai ten fapamak sak tak an huat na chu ati zwala an indaw na chu Jordan kianga thingmun ani a chu Absaloma sipai te tan atran rem lo na hmun ani ram ngopik le chirdu pa chuan Absaloma haute chu an che thei talawa ti chuan Davida mi te ma a chuan Israel mi te chu an tlom ta a chuta chuan chu mini chuan mi sing ni zet an thata Absaloma chuan atlom don ti ashatin tlan bawatuma alu chu thingzara atanga asabeng tungin atlan san si a amel ma te man thei turin awai ta reng maya chutia omlai chu sipai pakhatina mu a lalpui soi a hlau awangin Absaloma chu azo a zo aba hne na athil mu chu ashila zo aba chuan ti she anei lo Absaloma chu thiana asyam to thina Davida ni na tumni inrem na asyam sakto a athil ti chu za na nei hau lovina phatsana zuaba soipuina wanga Absaloma rim chan na adun awang chuan helna rap thak tak chu chuak thei pu ina moilawa tuna chuan zuaba kota oma thil thalo zong zong tan chuak tu chu ti bo ral turin thunei na aneya fei pathuma kenga Absaloma thinnu taka chona chuna Absaloma ruang chu an la a ngo a khwar khurum thuk taka chuan an paya achunga chuan lung an tiang khom thura ti chuan Israel rama helna chok chuak tu chu aboral ta a ahitofela chu a in oklum to a lalfapa Absaloma amel thatna Israel mi te chapau pui chu awang lai taka ti hlum anita a arang chu kora an paya kumkho a dem na atan lung antiang vom thura Adam lain Absaloma chuan lalparam rai thalai taka sumtam tak siangin shadring na amatan alo siam to a athan chin chiana ero chu thalera lungtian khom thur chu ani hel hau shwai tu athita boka zuaba chuan totoro thamin ral tu te chu akau khoma lalhne na chanchin thar thlen turin zwal kau ti atir boka kula ral veng tu chuan indaw na hmun thira mi pakhat ama chawalo tla na hmu a apahni na po alo lang hala ama sa zog chu alo nai chuan ral veng tu chuan Davida kulkongka atanga lo ngak reng tu ane na chuan ama sa zoga
tlan dan chu zadoka fapa ahi ma aza tlan dan ang hle inasia a ati a lal chuan ani chu mi thata kani a chanchin tra aron thlen don ani ang ati a ahi ma aza chuan a awa lal hne na afel veke ati a amaya leisi in lal ma chuan chi baibu kina kona lalpa kapu be duma kutlak tum tu te dang chat tu lalpa ipathian chu fakin nomro se ati a lalin ngak lel taka tlangwal Absalom chu adam lommo ti a azo na chu ahima aza chuan mumal nei lavina changa zolkau pani na chu aw chungin lokala lalpa kapu tan chanchin karon thena ichunga helhau zong zong phuba chu vuina hian lalpa na lak sakta chi ani ati a pa mu e tanga zo na lo chuak chu tlangwal Absalom chu adam alom mo ti ani le a chanchin tha rip tak chu zep theilavin zwal ko chuan lalpa kapu mel ma te le ichhian na zong tu te zong zong chu tlangwal ang chuan omvek ro se ati a atok ta Davidan engma dang azo betlo alu kuna kulkongka pindana chuan a chawa atrapa a chaupa chuan o kafapa Absalom kafapa Absalom I aya hanthite zokila o Absalom kafapa ati a ni na chang sipai rual indo na hmuna changa khopui panalo hote aw thom chu tlanga athang khok ruma nima sila khuwa an lo thlin chuan an puan zar an hnukla a lal chu an ma ni lom tura lo chuak lavin kul chunga pindana atrabri an shiat awang chuan ne tu ni lavin ni ateni zok ang main an ngui ruaya o kafapa Absalom I aya hanthite zokila o Absalom kafapa ti in atrapa ti chuan chu mini a an hne na chu mi zong tan sun alo ni ta zoka lal chu afapa awang chuan alungai em maya an ti chu mini chuan mi puite chuan an sheta si a mi puite chu indo na mi an tlan bo an zo awanga aruga an kalbo angin chu mini chuan arukin khopuya an luta zu aba chu athin rim ema Israel rama helna lian ber chu noi re in pathianin hne na le lomna aron thena aswal awanga mi huai sen sang tam thi sen chuaka hne na chu ama sun na atan alo chang ta si a sipai ho tu hoi hom lo le bung tak mai chu lal hne na chuan akala inun na te ifapa le ifanu te nunna chanhim tu te chu voina hian zak takin isiam tak hi nangma hotu te chu ihmangaya nangma mangai tu te ihwat tlat maya hian ho tu te le sipai te chu itan engma nilo angin voina hian itilang ta a Absalom chu damsela keini zong hi voina hian thita vek zok ni ilat chu ilom zong tak ni omin voina hian kasya ani chu wangin thola chuak mai ro imite tilung oi zong takin thu seiro I chwa lo chuan lalpa chalin chia ka chamani mi pakhat ma zaina hian inhena an om lawang chu itan itleiro la ta tun thlinga ichunga thil thalaw lo thleng zong ai ma in a thalaw zokang ati a lalril ru nangoi mai hauna tongri bengkhor tak chu Davida chuan angai holo asipai lal chuan atidik ani ti sha in kulkongka chuan achuka asipai chibai buk tu te chu fuina le fakna thu in chibai abuka